L'avevo centrata prima, se non me l'ha mossa nessuno. Oh, prende l'angolo anche. Sì, sì. Oh. Giappone.